Prezidente Konferénsia Episkopál Timorense la konkorda desizaun governu ne'ebé atu harii estádiu foun iha Tasitolu. Planu governu atu harii estádiu foun iha Tasitolu hamosu polémika iha públiku, tanba konsidera Tasitolu fatin turístiku relijiozu. Tanba ne'e governu kontinua rona opiniaun husi parte hotu, liuliu husi parte igreja antes hala'o estádiu ne'e. Maibé Prezidente Konferénsia Episkopál Timorense, Dom Norberto do Amaral, la konkorda ho desizaun governu ne'e, tanba tuir Dom Norberto, bainhira harii estádiu iha Tasitolu sei halakon istória sira iha Tasitolu. Maibé buat parte ne'ebé istóriku iha ne'ebá ne'e buat tolu. Ida ba restaurasaun da independénsia ne'e, ida João Paulo II nia vizita ne'e, ida Papa Francisco ninia vizita. Tolu ne'e. Sai nu'udar pilár tolu ne'ebé importante tebes iha ita-nia moris nu'udar sosiedade, nu'udar nasaun Timor-Leste ida-ne'e. Agora ha'u haree dezeñu ne'e ne'e, restaurasaun independénsia ne'e ne'e, sei redús tiha ba mak dehan nia poste ne'e de'it. Ba espasu sira seluk la iha tiha ona. Ne'e, ha'u dehan ida-ne'e ladún di'ak, konvém ke buat parte ida-ne'ebá ne'e dezignadu ba parte sagradu ona, sagradu. I restaurasaun independénsia buat sagrada ida. Ne'ebé ita hatuur ita-nia identidade ne'e nu'udar nasaun Timor-Leste ne'e ne'e, iha ne'ebá ne'e ne'e, konvém mantein ida-ne'e, ita-nia identidade ne'e, hamutuk ho buat rua ne'ebé mai ho vizita Santu Padre sira-ne'e ne'e. Buat tolu ne'e importante tebes ne'e. Ha'u-nia hanoin mak ida-ne'e. Lalika halo estádiu iha ne'ebá. Foin lalais ne'e, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, mós konsidera atu harii estádiu foun iha Tasitolu sei halakon sítiu istóriku ne'ebé mak iha. Tasitolu nu'udar fatin istóriku no sagradu, tanba fatin ne'e hetan ona vizita husi Papa João Paulo II iha tinan 1989, no Papa Francisco iha tinan kotuk. Nune'e mós Ministru Justisa hateten, bainhira igreja la konkorda atu harii estádiu iha Tasitolu, governu sei haree fali fatin seluk. Lamberto da Silva, GMN.